السلام عليكم. دابا بقات لينا المهم نكملوا les questions في ال partie 3. Donc les questions اللي باقي لينا هو ان donc pour montrons pour tout n supérieur à 2 que qxn entre 1 sur n et 1 sur n facteur de e sur 1 plus e. Donc voilà, donc on va écrire la question. Donc la question هو هذا la question هو هذا donc montrons donc montrons si on je pense que donc 3a, donc 3a, montrer que d'ailleurs montrer, donc montrer que xn, donc x soit n supérieur ou égal à 2, que 1 sur n 1 sur xn entre 1 sur n et 1 sur n facteur de e sur 1 plus e, donc sur 1 plus e. Alors هنايا المهم نحاول développer هذه باش تبان لينا اللي غنبين. Donc هنا je multiplie par n, par n, par n, j'obtiens donc n fois 1 sur n, c'est 1, n multiplié fois xn, n xn, n fois 1 sur n, 2e sur 1 plus e, c'est 2e sur 1 plus e. هنا فاش تفكرني هنايا في l'image ديال 1 tel par la fonction qui écrit sous forme f de x égale 2 exponentielle x sur exponentielle x plus 1. هنا وهذا fois شنو هو؟ راه هو l'image ديال هاد ال fonction 2 exponentielle x sur exponentielle x plus 1 هو l'image ديال donc هو l'image ديال 0. هنايا هاد 1 راه هو l'image ديال 0. Donc n x n, n x n فاش كتفكرنا في هاد n x n؟ نحاول développer هادي باش نعرف راسي شنو الطريقه اللي غندير. Donc هنايا كتفكرني في هاد n x n، عندنا f n ديال x n égale moins 2 l'exponentielle x n sur l'exponentielle x n plus 1 plus n x n. Donc هنا عندنا هذيك تساوي 0, donc f n x n égale 0, c'est-à-dire que هادي ما هي n x n ما هي الا هادي. Donc عندنا f n ديال x n égale 0 équivalent بان n x n هو 2 exponentielle x n sur exponentielle x n plus 1. وهذا شنو هو؟ هذا راه هو l'image ديال x n par هاد ال fonction هذا. Donc هاد 2 exponentielle x n sur exponentielle x n plus 1 هو l'image de x n par la fonction f de x. Donc c'est-à-dire que f de x égale 2 exponentielle x sur exponentielle x plus 1. Donc f ديال xn راه هو 2 exponentielle xn sur exponentielle xn plus 1. Alors quoi? Donc هنايا donc شنو هو هذا؟ راه هو n xn. Donc هذا راه هو n xn. Donc هنايا اش غنستعمل؟ Donc هنايا هاد n x n راه هي l'image ديال x n هنا par هاد ال fonction, c'est-à-dire que هنايا عندنا x n ياك هي هذا هو l'image ديال x n par la fonction 2 exponentielle x exponentielle x plus 1، هو l'image ديال 0 par هاد ال fonction. وهذا راه هو l'image ديالاش؟ ديال 1، ديال 1 par هاد la fonction. Donc واش غندير؟ Donc غنشوف هاد ال fonction f de x égale 2 exponentielle x exponentielle x plus 1 واش كرواسونت ولا décroissante ياك؟ Donc هنا soit donc المهم هنا عندنا المهم les données اللي عندنا شنو هما؟ هما x n entre 1 et 0 ياك؟ هذا نعتبر هاد ال fonction f de x égale 2 exponentielle x sur exponentielle x plus 1 équivalent عندنا f prime de x égale, donc c'est 2, donc f prime نكتب هنا, donc f prime de x égale, donc c'est 2 exponentielle x. المهم راح نحاول نحسب la dérivée مباشرة. Donc c'est 2 facteur de l'exponentielle x prime ou l'exponentielle x fois l'exponentielle x plus 1 moins exponentielle x fois l'exponentielle x plus 1 prime. L'exponentielle x plus 1 prime راه هو l'exponentielle x sur quoi? Sur exponentielle x plus 1 au carré. Donc égal, donc je factorise par l'exponentielle x. Voilà, donc tu as 2 l'exponentielle x facteur de exponentielle x plus 1 moins exponentielle x sur exponentielle x plus 1 au carré. Je simplifie par l'exponentielle x. Donc le résultat, c'est 2 l'exponentielle x sur exponentielle x plus 1 au carré strictement positif. Donc implique que f prime, donc c'est pas strictement donc exponentielle parce que toujours positif, positif, donc c'est positif. Alors implique que f de x est strictement croissante. Donc strictement croissante, donc je calcule l'image de f de x, f de 0, f de 1 والرمز ما غاديش يتغير. تولي عندنا x n entre 0 et 1 implique بان f de 0 هنا تغيرت لنا f مع f, donc هنا نقدر نسمي f تسمى شي h ولا g de x. اسم هاد f نقدر نسميه هو g de x ونضرب بحال بحال. Donc هنايا f de x n, f de 1, donc f de x n راه هو 2 l'exponentielle x n sur l'exponentielle xn plus 1, f de 1 راه هو 2 e sur e plus 1 و f de 0 راه هو f de 0 راه هو 1. Donc نعرف بان قلنا 2 هنايا d'après la question précédente, d'après la question بان f ديال x n égale 0. Donc f de x n égale 0, f de x n égale 0 ياك. هنا f de x n هي هادي ها هي f de x n égale 0, c'est-à-dire que هاد moins 2, c'est-à-dire que 2 n x n هو 2 exponentielle x sur exponentielle x n plus 1. الا قلنا n égale 0, c'est-à-dire que 2 exponentielle x n sur exponentielle x plus 1 راه هو n x n ياك. Donc je remplace 2 exponentielle x n sur exponentielle x n plus 1 par n x n. تولي عندنا هي هذا هو n x n entre 2 e sur e plus 1 et هنا 1 هو 1. Donc je divise ici sur n, ici sur n, donc il y a 1 sur n, donc xn sur n, xn sur n, c'est n xn entre 1 sur n fois 2e sur e plus 1. Voilà, on a démontré la question 3a, 3b. Voilà, donc 3b هو هذا. Donc 3, 3b, 3b, on déduire la limite de xn puis montrer que limite de nxn égale 1. Donc هنايا انا راه باينه. Donc هنايا limite de xn عندنا limite de 1 sur 1, 0, limite ديال هذا 0, 0 fois de 1 sur 1 plus e, 0. Donc limite de xn d'après la critère de convergence, c'est 0, n'est-ce pas? Donc هنا عندنا 2b dans la question 3b. Donc 3 3b, donc عندنا on a xn entre 1 sur n facteur de 2e sur e plus 1 sur 1 sur n. Donc on a limite de 1 sur n égale 0 quand n tend vers plus l'infini et limite de 1 sur n facteur de e sur e plus 1 égale 0 quand n tend vers plus l'infini. Donc d'après la critère de convergence, donc convergence, on a limite de xn égale 0. Donc et déduire ياك قال لك هنايا montrer que limite, donc montrer que limite de n xn égale 1. Donc عندنا n xn égale combien? N xn égale 2 exponentielle xn sur exponentielle xn plus 1. Donc limite de n xn égale عندنا limite de xn égale 0, donc limite de xn égale 0, donc هنايا c'est limite de 2 exponentielle xn sur exponentielle xn plus 1. Or limite de xn quand n tend vers plus l'infini égale 0. Alors donc 0 عندنا 2, donc il y a 2, 2 sur 2 parce que exponentielle 0, c'est 1, puis donc c'est 2. Donc هذه شحال؟ 2, 2 sur 2, 1. Donc limite de n xn égale 1. هنايا 4a, donc question 4a, montrer pour tout entier n supérieur ou égal à 2, on a xn inférieur ou égal x2. Donc 4a, donc la question 4a, la question 4a, montrer que pour tout entier n, donc tout entier n supérieur ou égal à 2, on a xn inférieur à x2. Donc هنا شنو عندنا؟ Donc عندنا n نستعمل هذه. Donc عندنا n supérieur à 2 et xn est décroissante. Décroissante. الا كان décroissante, c'est-à-dire que هنايا ندخل x n, c'est-à-dire que x n كتقلب الرمز. كنحسب بحال لا كانت عندنا n supérieur على 2, puisque n est décroissante, بحال كنحسب l'image ديال هاد ديال x ديال n كتقلب الرمز, donc x n inférieur à x 2 ياك automatiquement. Et on a donc puis B, donc question B هو هذا déduire limite de x n à la puissance n. Donc شنو عندنا؟ عندنا x n. اش من question? D'après les 3 question 3 a, اش عندنا؟ عندنا x n entre 1 sur n de e sur 1 plus e et 1 sur n ياك. Donc x2 entre quoi? Je remplace n par 2, donc c'est 1 sur 2, 1 sur 2 facteur de 2 e sur e plus 1 e. Je simplifie 2 par 2, reste 1 sur 2 x2 e, donc e sur e plus 1. Donc x2 à la puissance n entre 1 e sur e plus 1 à la puissance n et 1 sur 2 à la puissance n ياك. Donc هنايا limite عندنا limite ديال هذا هو 0, donc on a limite de 1 sur 2 à la puissance n égale 0, car 1 sur 2 inférieur strict à 1, et limite ديال e sur e plus 1 à la puissance n égale 0, car e sur e plus 1 inférieur strict à 1. Donc limite de x2 à la puissance n égale 0. Donc هنايا عندنا x n وعندنا x n هنايا entre 0, donc عندنا x n entre 0, donc x n à la puissance, quand je fais x n à la puissance n, normalement ندير هنا, donc عندنا x n هنايا supérieur strict à 0 et x2, c'est-à-dire que x2 à la puissance n entre x2 à la puissance n et 0, comme limite de x2 à la puissance n انا بينتها دابا, donc x2 à la puissance n احنا بينا بأنها 0, comme limite de x2 égale 0, donc d'après المهم la critère de convergence, donc d'après la critère de convergence, alors limite de x2 à la puissance, non, xn, pardon, xn, donc xn à la puissance n quand n tend vers plus l'infini égale 0. Voilà, هذا هو ديال ال problème ديال les fonctions تلقاو في ال playlist ديال sciences maths, deuxième année sciences maths.